Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen-nâs, innâ halaknâkum min zekerin ve unsâ ve cealnâkum şu'ûben ve kabâile lite'ârafû. İnne ekremekum indallâhi etkâkum. İnnallâhe alîmun habîr. Sadakallâhul azîm. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, Ya eyyühen-nâsu, elâ inne rabbekum vâhidun ve inne âbâkum vâhidun. Elâ lâ fadle li'arabiyyin alâ a'cemiyyin ve lâ li'acemiyyin alâ arabiyyin ve lâ li'ahmara alâ esved ve lâ esvede alâ ahmar illâ bi't-takvâ. Sadaka Rasulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar! Yüce Allah insanlarnı farqlı, farqlı yaratqandır ve bu tabiiy bir aldır. Bu dünyanıñ güzelligi ve baylığıdır. Yaşamaqnı zevqlı ve meraqlı alğa ketire, kultura ve medeniyet zenginligine ketire. Bunıñnen beraber, pek müim bir hususqa diqqatlarıñıznı celp etmek isteyim. Dinimizde ırqçılıq, rusçası rasizm, yapmaq yasaq etilgendir. Bunıñnen bağlı Rabbimiz Quran-ı Kerimde Hucurat suresiniñ onunçıncı ayetinde baqıñ neler buyura, Ey, insanlar! Biz sizlerni erkekten ve qadından yarattıq. Bir-biriñiznen tanışmañız içün sizlerni qabile ve halqlar alına ketirdik. Şübesiz, sizni Allah qatında eñ şerefliñiz, Allahqa qarşı kelmekten eñ çoq saqınğanıñızdır. Allah er şeyni bilir, her şeyden haberdardır. Sevgili Peyğamber Efendimiz de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Veda hutbesinde, soñ hutbesinde nasiat etkendir. Ey, insanlar! Diqqat etiñiz! Rabbiñiz bir, babañız bir. Diqqat etiñiz! Arap olğan arap olmağanğa, arap milletinden olmağan arap olğanğa Qızıl tenli qara tenliden, qara tende qızıl tenli olğan insandan üstün degildir. Üstünlik yalıñız taqvadadır, Allahnıñ emirlerine qarşı kelmekten saqınuv meselesindedir. Muhterem cemaat! Er bir millet öz medeniyetine, tiline, urf ve adetine saiptir. Medeniyetniñ merkezinde, milliy menlikniñ özeginde turğan şey, tildir. Bir milletni yoq etmege isteseñ, onıñ tilini yoq et, dep aytqanlar. Elbette, din de bunıñ içinde yer alır. Çünki bir milletni ayaqta tutqan tili, medeniyeti ve onıñ dinidir. Til, bu bazılarınıñ iddia etkenleri kibi bir munasebet qurma ya da haberleşme vasıtası degildir. Til, bir milletniñ genetik kodlarıdır. Tıpqı bir insan aqqında malümat nasıl ki DNK-da, genlerinde kodlanğan olsa, til de bir milletniñ bütün medeniyeti, tarihı. inançları, sanatı, ikmeti, mentaliteti, yani mirası kodlanğan bir varlıqtır. O bozulsa, mutatsiya ola. O yoq olsa, millet de yoq ola. Alla Teala Rum suresiniñ 22-nci ayetinde baqıñ neler buyura. Onıñ, yani Allahnıñ delillerinden biri de köklerni ve yerni yaratması. Tilleriñizniñ ve tüsleriñizniñ farqlı olmasıdır. Şübesiz, mında bilgenler içün alınacaq dersler, alınacaq ibretler bardır, dep buyurmaqtadır. Til, bu er bir milletke berilgen, Allahtan berilgen bir bahşıştır, nimet ve emanettir. Qullanmaq ve qorçalamaq boynumızıñ borcudır. Til, bu bir fıtrat, Allah böyle yaratqan ve onı bozmağa olmaz. Bu bir varlıqta bulunğan ve yaratılıştan kelgen asıl sıfattır. Ürmetli müslümanlar! Er bir peyğamber Allahnıñ emrinen öz halqnıñ tilinde, yani ana tilinde laf etken edi. Dinni ana tilinde añlatqan edi. Quran-ı Kerimde şöyle buyurıla, Biz er bir peyğamberni qavminiñ tilinen yolladıq, olarğa añlatıp, anıqlap bermesi içün. Alla küçlü ve ikmet saibi olaraq ya da qarar verici olaraq istegenini şaşırtır, istegenini de doğru yolğa qoyar. İbrahim suresi, dördünci ayetidir. Demek ki, ana tilinde laf etmek ve dinni añlatmaq peyğamberlerniñ sünnetidir. Çünki ana tili canğa yaqın ve sıcaq kele. Til, bu medeniyetimizniñ temeli. Til yoq olsa, demek millet de yoq olur. Öyleyse, tilini bilmek, qullanmaq ve balalarına ögretmek ve böyleliknen onı yaşatmaq ve saqlap qalmaq er bir musulman qırımtatarnıñ vazifesi, boynunıñ borcudır. Bu er bir millet içün keçerli olğan bir qaidedir. Bu eñ azından sünnet-i müekkededir. Amma şu anki bulundığımız vaziyette vacip derecesine de çıqa bilir. Tıpqı qalğan medeniyetimizni, tarihiy abidelerimizni saqlap nesillerimizge aqtarmaq vazifemiz olğanıday. Muhterem müslümanlar, bizler Qırımğa, Vatanımızğa yoq olmaq içün kelmedik. Öyleyse, diniy ve milliy qıymetlerimizge, degerlerimizge saip çıqayıq ve şu cümleden bizge Allahtan emanet etilgen ana tilimizni qorçalayıq. Elâ inne ahsanel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm Ve izâ kuri'al Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allâhumme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, oquğanım ayette Alla Teala buyurmaqta ki, Şübhesiz ki, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Muhterem musulmanlar, bir ilânımız olacaqtır. Allah qısmet etse, 23 fevral salı künü Kebir camimizde Noman Çelebi Cihan, birinci müftimiz olğan Noman Çelebi Cihan hatırasına, onıñ ölümine bağışlanğan bir tedbir ötkerilecektir, dua etilecektir. Hep, er kes davetlidir. Saat dörtte, ekindi namaz saatinde. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!